Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga kita semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bagi yang di saat ini sedang dalam kondisi sakit, semoga cepat diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke, rencananya hari ini saya mau main ke Kemayoran. Mau ngapain? Mau ganti ban. Kenapa ke Kemayoran dan mau ganti ban apa? Ikutin terus video selanjutnya supaya nggak ketinggalan info-info penting. Yuk. Jadi hari ini rencananya saya mau ganti ban. Masih milih-milih, masih menimbang kira-kira mau ganti ban apa. Banyak pertimbangan, banyak pilihan, dan banyak masukan. Berhubung saya pengetahuan saya tentang ban juga nggak terlalu banyak, jadi saya butuh masukan banyak dari teman-teman komunitas, dari teman-teman yang lainnya, dan mungkin nanti baru akan ketahuan yang bagus atau mungkin yang cocok dengan kendaraan saya nanti di toko kali ya. Sekarang saya mau ke toko di Kemayoran. Kenapa di Kemayoran? Karena kayaknya di sana pilihannya banyak, dan banyak ban-ban yang mungkin bisa untuk rekomendasi kendaraan saya. Dan saya kebetulan juga nanti akan ditemani oleh teman saya, sehingga nanti pada saat milih ban mungkin bisa masukan ini lebih berguna kali ya, karena saya nggak tahu banyak pengetahuan tentang ban. Gimana ceritanya, ban apa yang mau saya pilih, kenapa saya pilih ban tersebut, yuk kita ikutin selanjutnya. Thank you. Kayak standar sih 225 ya. 225 ya. Ada rekomendasi Om? Kita ada produk baru dari Goodyear ini. Dia jual protection. Oke, jadi
Jadi ada proteksinya untuk jalan basah dan jalan kering. Yang berkurang itu gitu. Oh gitu. Selain itu ada kelebihan lagi? Di samping garansi 1 tahun. Oh ada garansi 1 tahun. Atau 20 km kita ganti baru semua. Oke. Boleh lihat? Boleh. Berarti ada ukurannya ini Pak. Oke. Baru launching 2 bulan kemarin. Baru langsung 2 bulan lain baru ya berarti ya? Ini ukurannya 2,5. Wah, pas nih ya? Ini protector dan impact protector. Jadi lebih grip di jalan basah dan tahan di benturan. Oke. Jalan panas itu ada bentuk lebih kuat. Berarti bisa ngurangin apa aquaplank ya? Ya. Karena bahaya tuh ya. Oke. Buat SUV. Oke. Nah, stereo juga ada. Untuk buat SUV ya? Ya. Oh iya, ada tulisan ya. Untuk buat SUV ya. Ini produk baru ya Mas ya? Baru 2 bulan yang lalu kalau Berarti belum banyak di pasaran ya? sudah mulai. Udah mulai banyak di pasaran ya? Oke. Ini baru jaga ya. Oh iya. Dan buat yang apa jalan basah. Basah. Ya. Ini buat dual protection yang anti benturan asli. Oke, ini untuk jalur airnya. Ya. Lumayan bagus sih jalur airnya sih. Lebih dalam ya. Jadi mungkin lebih safety ya. Ya. Samping garansi 1 tahun. Oh, kelas garansi 1 tahun ya. Dan nggak semua ban punya garansi 1 tahun ya. Kita aja. Hanya gitu ya. Garansi pemakaian. Garansi Bukan pemakaian. karena bawaan pabrik atau kesalahan pabrik, tapi kita memakai. Berarti karena lu balas atau coba. setelah dipakai dipasang garansi jalan. Ya, kita registrasi langsung. Ya. Ya. Kayaknya saya tertarik nih pengen coba nih. Boleh? Boleh Om? Silakan Om. Ada. Oke, oke, Om. Saya happy dengan hasilnya. Boleh dicoba tadi. Ya. Thank you. Udah pasang ban, sekarang tinggal kita cobain kursi. Mudah-mudahan melihat kontur bannya tadi sih sebetulnya agak amazing aja gitu, agak amaze karena airnya tuh lebih dalam dan semoga memang benar fungsinya jauh lebih baik untuk memecah arus air pada saat melibas genangan air, artinya bisa lebih aman lah dan meminimalisir resiko aquaplank karena itu kan yang bahaya ya. Selebihnya pertama kali mencoba, artinya setelah baru ganti nih bannya nih, kalau yang saya rasakan sih sedikit lebih senyap ya, artinya lebih nggak berisik dibandingkan dengan tadi ban yang sebelumnya. Dan kebetulan banget besok itu ada schedule saya mau bawa anak-anak saya untuk main ke daerah Subang. Mudah-mudahan nanti bisa lebih komplit lagi, lebih detail lagi gimana sih rasanya setelah pakai ban baru ini. Apakah memang sesuai dengan ekspektasi saya, apakah memang ternyata memang lebih nyaman, apakah sesuai dengan apa yang dijelaskan oleh salesnya ban tadi. Kita lihat cerita selanjutnya di video selanjutnya. Tungguin aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om dan tante sekalian, ini merupakan video lanjutan dari kemarin saya pertama kali berangkat untuk ganti ban, kemudian alasannya kenapa, terus impresi pertama, dan sekarang saya mau menjelaskan alur dari bannya seperti apa sih. Yuk sama-sama kita lihat. Oke Om dan tante,
seperti kita lihat sekarang, tipe ban yang saya gunakan adalah Goodyear Assurance Smart Guard. Ini tipe yang khusus untuk SUV, di mana kendaraan yang saya gunakan juga Toyota All New Rush. Jadi boleh dibilang bannya cukup mumpuni dan sangat mendukung untuk kendaraan saya. Ukuran bannya juga masih standar sih, ukurannya masih yang saya pakai masih 215, lebar 65 dan ring 16. Nah, kodenya di sini 98H, di mana H itu menunjukkan dari batas maksimum speed yang diperbolehkan pada saat menggunakan ban ini, yaitu kalau tidak salah 210 km/jam. Oke, kita lihat ya satu persatu alurnya seperti apa untuk ban ini. Nah, kalau bisa dilihat dari alurnya, tipe alurnya nih dikatakan asimetris, di mana tipe untuk bagian luar dan bagian dalamnya berbeda kegunaannya. Nah, bagian luarnya bisa dilihat ini sangat bagus sekali untuk membuang cipratan air, sedangkan bagian dalam bisa terlihat dari garis-garis alurnya ini berguna supaya lebih melekat ke aspal. Jadi bisa dikatakan bahwa ban ini berfungsi atau bisa digunakan di all season, baik di musim hujan maupun di musim kering. Selama saya menggunakan ban ini, alhamdulillah tidak ada kendala sama sekali. Pada saat saya menggunakan di musim hujan, kemarin pada saat saya melakukan perjalanan ke Bandung maupun ke luar kota, ke Jawa, sepanjang perjalanan hujan, dan saya tidak pernah merasakan losing grip dengan menggunakan ban ini. Jadi kontrolnya juga bagus, handlingnya juga oke. So far sangat menyenangkan mengendarai kendaraan saya dengan menggunakan ban Goodyear Assurance Smart Grip ini.